Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ italle ṃan eo itaḷọk tọwe wa tọwe jidiñ itoḷọk ijab likaḷọk ejidam ipeim. Ṃaak kabōj lañlañ in ñe eṃ nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ joto wōt. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra tabba paitole jijet likiej. A inene jeplik to wōt. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutiej im katooj ādan nene, koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin tana aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjek, jenowan jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitilie, ḷọk raitilie eole. Ak kōṃ kar jāle illik ejāl im moto me ealjān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lōb tak wōt murmur iar itōrwa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷā tak a men ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt me jam kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōlik lōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, poon in ej in tok ṃae jim in detal tōl eañ, ejepḷaak eañ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikab mej wōt ḷe kwōlej, eipiñ ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. otemjej ilo jota in rainin. Ilo iien in eṃōj an bar Alele TV program jikrōk tok mejatoto in kiiō ñan an kobawaj ippaṃ, kajjioñ kaṃōṇōṇōik eok ak bōk eok ilo jabdewōt ṃakūtkūt ko rej pojak in waḷọk imeḷan tiuti in ak iaelōñ ko lik ak ipeḷaakin laḷ in. Jijet ṃōk im kajjioñ likatōttōt ilo iien in. Āinwōt ke program eo emejḷọk iṃwiin im ekkā aṃ loe ilo jota in Juje otemjej. Kōn men in, naan in karuwainene kab rejañ eok im añkō im emije eok ṇa iturin TV ṇe nejiṃ, ej diwōj waj kiiō bwe en kajjioñ rejañ eok ñan aṃ koba ippān program in ñan jeṃḷọkin ak iien eo ededeḷọk an pād ioon mejatoto. Kiiō jenaaj kajjioñ bwilik ṃaan program in jota in. Im jekōṇaan karoñ eok im karoñ koṃ bwe men eo jepojak in bōktok kiiō ak ṃakūtkūt eo ṃoktata enaaj juon piit kijoñjoñ jān jebta ko ilo aelōñ in Aur, Aur en eṃṃaan, ilo iiō eo ej kab jeṃḷọk kiiō. Reiṃaan waj im kajjioñ ṃōk ketal mejaṃ. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān aelōñ in Aur. Āinwōt ad wōj kar lo eṃṃakūt kijoñjoñ eo raar kōṃṃane ilo iiō eo ej kab jeṃḷọk kiiō. Im eḷaptata jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Minister Hamja Jonathan kab Mister Rimel Peter ro im kōn tiljek in oṇaake eo aerro jaar lo eṃṃakūt kein jān jet iaan aelōñ ko ak jebta ko ilo outer island. Im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt im bōktok pija eo ṃoktata im ej itok jān collection eo an Jokin Deburem ñan ad bar juon alen karoñ ak kalo koṃ im eḷaptata ñan ro nukier ro im rej reiṃaanwaj im lo armej rein rej ṃanṃan ilo pija in kiiō. Rūtto rein koṃij reiṃaanḷọk im lo er ilo pija ṇe kiiō, ej etaer in Emej kab kōrā ṇe ippān Neimoj. Rūtto raṇe, jet iaan rūtto ro eto aer kar pād ilo aelōñ in Likiep. Im pija ṇe pija ierro, ear kōṃṃan ilo 1971, ejja ilo aelōñ in Likiep wōt. Program in ekōṇaan kōmeḷeḷeik jabdewōt rein rej reiṃaanḷọk im lo pija in, ke rūtto rein rej jān aelōñ in Utrōk kab aelōñ in Wōjjā jiṃor. Kōrā in ear juon iaan ro ri kōn jerbal ilo Likiep ippān abkaaj ro ijeṇ, im ḷein ej ṃōttan kaamte ro reḷḷap tata an joñan tebūruoṃ im ri pālle ro ilo kar aelōñ in Likiep ilo tōre kaṇe. Ewōr nejin rūtto rein, im program in enaaj kwaḷọk ro im jouj jeḷā kajjier, im eto aer kar pād ippād kab ro ututier rej pād ippād rainin. Nōṃba 1, jeppel eo eto jouj kadik jeḷā kake, jeppel tebūruoṃ ej kōrā eo jinen ṇe. Im jeppel in ej jatin jeppel, ejja bar kōrā eo jinen wōt ṇe. Ebar lōñ ro nejin rūtto rein, ak program in ekōṇaan bwine ruo iaer ro im ekkā ad wōj kar lo er im jeḷā kake er āinwōt aer kar jerbal ippād im kar ṃōttad ilo jikin jerbal kein ad. Jeppel jouj kadik jeḷā bwe ewōr juon nejin likao eo im ej jerbal ilo department ko an government ilo R&D im ej jeban ilo land and claim, ak land management, im eto ekkā ad wōj jeḷā ej ḷōbbūḷ. Im jeppel in jejeḷā ke ejjeḷọk nejin, bōtaab elōñ ro remaroñ kōmeḷeḷeik ke ḷein kar jeppel in kar juon iaan ri jerbal reutiej ilo laḷ in ad, im ekkā wōt an kar jerbal ilo jikin kabuñ ko. Ekwe, ālikin ad wōj meḷeḷe im roñjake bwebwenato in rūtto rein kab ro repaak tata ñan er im jouj naaj bōk meḷeḷe ko ippāer, program in ej rejañ kōjwōj bwe eḷaññe elōñ kajjitōk ko reḷapḷọk, jouj im tar armej rein rej mour wōt im pād ippād ñan rainin. Bōtaab pija eo in im kōṃṃane ilo 1917, im jouj ban kar loe eḷaññe ekar jab tiljek im oṇaake eo an cooperation in jān joñan tebūruoṃ kab collection ko an jej loi rainin jān iien ñan iien. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān pija in kiiō, im ilo iien in jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in, im kiiō jepojak bwe jen bōktok juon al jān jebta eo an youth eo ilo Uliga ilo iiō eo kiiō. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo an youth e an Uliga, ālikin adwōj roñjake al eo eṃṃan im peñjej adwōj kar roñjake. Im kiiō, jepojak bwe jen bōktok program eo im rej ṇa etan Pitōk Pein Bwibwi im Jiṃṃa, ak bōklōkḷọk kōjwōj ñan bukwi im tọujin iiō likḷọk jān rainin, ñan adwōj wāto jeḷā ko ad ṃakṃake, ko im ekkā ad kajin kake, ke eṃōj ad juḷọki errāki im ilọk jāni. Ilo jota in rainin, ekar itok juon kajjitōk ñan program in, ikijjien juon naan eo ebwe adwōj jañin roñ im jañin meḷeḷe kake. Naan eo in tōrlọpe. Naaj bar āliji naan in ilo tōre in Pitōk Pein Bwibwi im Jiṃṃa, naan eo in tōrlọpe. Naan in tōrlọpe ej kajin eọñōd. Eaorōk bwe jabdewōt ri-eọñōd kab jabdewōt armej ro ewōr aer plan kōn men in kōttōpar ko ilo eọñōd, ren roñjake naan in kiiō im bōk ṇa ippāer, jeṇa ilo būrueir bwe en jab wōtlọk. Bwe eḷaññe kwōjeḷā mejān eọñōd wōt, ak kwō jab jeḷā rule ko ilo eọñōd, im kajin ko ilo eọñōd, im bōke in eọñōd, ekwe kwōlukkuun wōtlọk im erom juon ri-jora ilo iien eọñōd. Kōn men in, program in ekōṇaan kobaaj ippaṃ im kōmeḷeḷeik eok kōn naan in tōrlọpe. Āinwōt an kar itok kajjitōk kake ta in tōrlọpe. Tōrlọpe ilo iien waanjoñak, jej kajjioñ waanjoñak kōn juon eọñōd rot ṇe rej ṇa etan aḷeḷe. Kōj kadik jeḷā wāween aḷeḷe. Aḷeḷe tok bwijin nie kein, im elōñ rule ko ilo aḷe eṇ bwe en jab kapin bōklik, en jab ṃweo depḷọk, en jab wōr bōd ilo an wōj aḷe eṇ diktok, im ilo ad wōj wūjaake ṃweo eṇ, ak wūje bwe en ruo alen, jilu alen, elōñ rule in kōṃṃakūtkūti. Eḷaññe jej ḷe jān rule kein, jekdọọn ñe ekar pool ek eṇ, ak renaaj dibōj ṃweo eṇ, im ḷe ikōtaan armej ejjeḷọk aer kea. Ebajeet, erup rule in eọñōd. Ekwe naan in tōrlọpe ej kōmeḷeḷeiki ke erup jet rule ko ilo eọñōd. Eḷaññe jej aḷeḷe im rupe rule ko, etan men eṇ tōrlọpe. Erri rule ko, program in emaroñ kōmeḷeḷeik juon iaer, āinwōt ke ekar ba. Juon in, en jab kapin bōklik ṃweo eo. En jab nana jokkun an doulul. Eḷaññe edoulul im ewōr jidik daṃoḷọk, ekko renaaj ḷe ie. Bwe men eo kiiō ekko rej bukbukot kilen aer diwōj jān lowaan ṃweo in. Eḷaññe eṃweo depḷọk, enaaj ko ek. Kein kajilu, eḷaññe kwō deḷọñe ṃweo eo, im jino didip ak ejjañin iien an āe ek eo, men ṇe rej ba āe, ak āinwōt lu, ekwe erup ṃweo eo, ekko ro rupe. Etan men eṇ rupe kien eṇ tōrlọpe. Im armej rein rekar letok kajjitōk eo ikijjien naan in bōlen ewōr aer kar meḷeḷe ke unin an bōlen jab tōprak eọñōd in aḷeḷe kab eọñōd ko jet, kōn ke rule ko rej rup. Ak jej kadik jeḷā bwe rule in eọñōd ekadik lōñ. Eḷaññe jej kajjioñ kōn kaikaidik ak ekkounaak, eọñōd ṇe ri-Rālik rej ba ekkounaak. Kōpool juon baruun ikaidik kōn ekkwaḷ eṇ. Eḷaññe kwō rupe rule in kōpool eṇ, im ejorrāān ekkwaḷ eṇ, enaaj kālọk ikaidik kaṇ. Bwe men eo ikaidik kaṇ rej pokake eṇ, ekkwaḷ eṇ kab rule ko, rule in ṃakūtkūt, aer rej jab pokake eok. Ejja bar āinwōt ilo ṃweo eṇ. Ek kaṇ rej pokake rule eo kab pautok in ṃweo eṇ, ak rej jab kea kake eok ḷọk wōt ñan jiddikdik. Im program in ekōṇaan jiroñ eok, ijeḷ men kajjitōk in ekar itok ke, eḷaññe jej aḷeḷe, elōñ rule. Eḷaññe jej kaikaidik, elōñ rule. Eḷaññe jej wūrōk, ebar āinwōt lōñ rule. Im aolep eọñōd ewōr rule er. Ak ñe kwōj rupi rule kein, kwōn jeḷā bwe enaaj ejjeḷọk kuṇaaṃ. Etke? Kwō bōk mej ṇe rej ba tōllọpe ak rupe rule eo an eọñōd. Ekwe, enaaj bwe ad kōmeḷeḷeik rule in ekar itok kajjitōk kake. Ewōr an program in meḷeḷe bwe ro rekar letok kajjitōk eo eju būrueir, eḷaññe ejjab, ekwe, ajri tok ṃōk ñan Alele bwe Alele en kōṃanṃan kijeioñ. Eḷaññe kwaar jaṃjaṃe kōmeḷeḷe ko kab jab ju būruōṃ kaki. Ak ilo iien in, jenaaj door eok im door raṇe jet ṃōttad im kajjioñ wōt bar bōktok juon meḷọ eo im enaaj kaluje kōj ikijjien men rot ṇe piit jān jebta ko rekar jarjar ilo Kūrijṃōj eo kiiō. Im field in jej pojak in loe jān aelōñ in Naṃdik, Naṃdik Alele eo, irooj eo etan ñe. Jouj im reiṃaan wōj ṃōk. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta kijoñjoñ eo jān aelōñ in Naṃdik eo im rekar kōṃṃane piit eo aer ilo iiō eo ej kab jeṃḷọk kiiō. Im ilo iien in, ejejjet bwe jen bōktok ri bwebwenato kijoñjoñ eo ad wōj ioon mejatoto in, Mister Aranto Lobo, eo im kwōj jab jaje kake, ak ekkā aṃ loe ilo Alele TV program jān iien ñan iien. Kōn men in bar kajjioñ ṃōk jillel waj im kobaaj ippān ri bwebwenato in arro, Mister Aranto Lobo, ilo tōre in ej likḷọk bwebwenato in an. Ña eo ij jān Alele, ña ikōṇaan waḷọktok ippemi ajri ro ilo Tuesday in ñan aō bōktok juon adeañ kōṃṃao ilo maal kweidikḷọk ṇe an jọteen in rainin. Im bwebwenato in ij bōktok ñan kōjeañ ajri raṇ kōn ruo eṃṃaan in eọñōd. Eọñōd rot ṇe Kadejo. Likao rein rej pād ilo juon āne eo ej bar pād iturin juon āne iturin to eo ej pād irikin āne eo āne erro. Juon raan, ḷadik eo erūtto ekōṇaan bwe ren roñ baj ilen kadijo bwe eto aerro jab kadijo ak rerro bōk wōt kain eọñōd ko jet. Im ḷadik eo edik ba, ḷe āne in ḷe jerro jañin kar baj ḷeo deḷọñ kajjioñ eọñōd ie, ikilñe baj wōr juon men eo enaaj. O, kwōn jab bar ḷōkajam im bar ba men kein bwe ejjeḷọk jabdewōt. O, ak kwe, jeiū, kwō kanooj baj kọwōtata ilo ḷōmṇak kaṇe aṃ kab pepe kaṇe aṃ. Ak āne in, jerro jañin kar baj ḷeo deḷọñ im jerro jaje ta ilowaan ak ipeḷaakin. O, ekwe ijeḷā wōt ke elōñ jo im jerro naaj eọñōd innām ṃōk. Ak enaaj kanooj ḷap an lōñ kuṇaerro. Ak kwōj kabbweer er. Kwōn jab kabbweer er bwe elōñ kājin iṃaan. Eo ḷe, jeiū, naan in elōñ kājin iṃaan, aet ilo jerbaan kab ilo bar jet wāween meḷeḷe ko kwōj jab meḷeḷe kaki. O, enaaj ta ke elōñ kājin iṃaan ñan meḷeḷe ko jejeḷā kōṃṃani im jejāmin jorrāān kaki. Eba, eo ḷe jeiū, ijeḷā ke elōñ kājin iṃaan ñan jorrāān. Im kwōn baj kanooj lale eo eppān ke arro etal ñan āne in ḷe, jeiū. O, jis, ejjeḷọk naaj men in kọkkure kōjro, kwōn kōppojak bwe kaṇe arro bwe ilju ñe aḷap ed ioḷap, jen roñ tōpar im juur ioon āne in bwe jen roñ kōmoori kōjro jān 3 awa ṃōjin arro kapijje im kōppojak ñan awa in kadijo kaṇ. O, a ḷe, kwe ḷe, kwōj ḷōmṇak eo jikin kadijo in āne? Ekwe aolep jikin kadijo rej pād ijabōn āne turilik. Ejjeḷọk iturear. Ejjej, enaaj pād ijabōn turilik. Eba, a ḷe, ña ḷe, ebaj wōr jidik aō ekkōl kōnke kwe ṇe kwōj peik kōjro, ekwe inaaj door ijin aō bwe in eọroñ ta eo kwōj ba bwe kwō baj rūtto im kwe ṇe kwōj pepe kōjro im ej jinerro im jemarro jān kōjro. Eba, iññā kwōn baj eọroñ wōt men ko ij ba bwe en eṃṃan arro karijer ippān doon. Ak ḷadik eo edik ejjab jako an ekkōljake ilọk eo aerro ñan āne eo. Elukkuun ḷap an ekkōl im iuwōta kōn wāween eo ro naaj ilọk kake. Ro pād pād im ḷak, aḷap ed ioḷap, ro kōjnik wa eo aerro im bwillọke. Bwillọke im epād ḷeo erūtto iwa eo ak ekkūr ñan ḷeo edik eba, ekwe ḷe jatū ie, bōktok dān kaṇe limerro im jero peḷḷọk bwe jero naaj kappok kijerro iien e bajjek. Jero naaj kaiuiu bajjek im kakiduwaan bajjek arro kōṃṃañe ak jero etal ke ejja jejjet iien arro naaj kōmoori kōjro im jen roñ jab joor ḷoinene. Meḷeḷein men in ajri raṇ, joor ḷoinene, āinwōt kwōj jerata, kwōj ruṃwij jān aṃ iien ilen eọñōd. Im rūtto ro rej ba, joor ḷoinene. Ekwe meḷeḷe eo in. Kwōn ṃōkaj bwe jero naaj joor ḷoinene im jerata. Eṃōj ḷadik eo edik ej kōkāurur wōt ñan an eṃṃakūt. Ebōktok jān, ebōktok jān bwe eo im bōk metoḷọk im ro peḷḷọk. Jerak im tarrikeañ. Tarrikeañ eo etal im ḷak ṃaan āinwōt tutur, ear ḷe rūtto ba, jero kaiok ṃaan āinwōt tutur, ear jero ṃōñā ijeṇe bajjek im ḷak ṃōj jero kōmour toḷọk. Ijoke lale kwaar kōttar iien kadijo, ñe ej jet aṃ iien kadijo, kwōmaroñ jinoe. Bwe ñe ij baj ruṃwij wōj inaaj, ij baj bōtwaj wōt. Ak en jab jorrāān iien arro kadijo bwe enaaj ijet kuṇarro. Eṃōj. Ro kōmour im kōmour toḷọk. Kōmour toḷọk, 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 im ḷak ṃaan āinwōt rilik, turilik, eṃōkaj ḷeo edik im kōmour, kōmour ie. Kōmour bajjek im etal etal im ḷak ṃōj naan kōmour. Ej mememej wōt naan eo an ḷeo jein ke ear ba en jab kōttar. Ebwe ebōk ba eo an im ajdik ḷọk im jino an an. Eḷak an an im erremeto, jejeḷọk pedotok jo eo eban lo laḷ. Eba eo ḷe ej ṃool ḷein erūtto ke ijin jikin eọñōd. Eṃōj. Kubōl ṇe jo āne. Kubōl ṇe jo āne. Kubōl ṇe jo āne. Eñin ej ḷap an ekkub. Ej jipañ an eppetḷọk. Eñin ṇe. Joñan ej kōj rabōl. Juṃotoḷọk wōt kōj eṇ im lete. Joñan an baj pata. Ḷak juon ek, ekọjke im likṃaj wōt ṇa ioon ba eo an. Im wōtlọktok wōt ṇa ije ilikin. Eṃōj, eoktak likūt im jibwe ek eo. Im ejjab kōjri āne, erre āneḷọk ak ejibwe ek eo im kuultōmtōn jo āneḷọk. Eḷak kuultōm ḷak jar jo āneḷọk. Eḷak erreḷọk ilọkan ek eo ḷọk eba. Ḷōṃaro baj kamen epe ḷōṃa ej jāne ak elukkuun kōbrōrōm mejān im kōḷañ lọñiin im kapin make im metotak. Ear jab bar pād. Ebōk ba eo im jutoḷọk ak ejjab kūr ḷeo erūtto. Ak epeḷḷọk ettōr. Ear ettōr, ettōr, ettōr im ḷak tōprakḷọk wa eo. Ij jibwe wa eo im bwillọk. Bwillọk, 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 bwillọk im ḷak pād ijin ej rōkaḷọk ḷak tōpar ioon wa eo. Im menono in kijdik ṇe ekanooj ḷap an ikkutkut. Joñan an kar kijeḷọk. Im jerak im tūptūp riñaḷọk, ak rej ilān doorḷọk aḷ. Kōbbweḷ im po āinwōt āne erro ak ḷeo erūtto. Ennin wōt mour ijo. Ḷeo juon ej baj eọñōd wōt im enaaj bwe amiro kōjota. Ebwe ennin mour im ḷak ṃōj naan ennin ebaj ajadikḷọk. Eḷak ajadikḷọk ettan kalọk aḷ. Eṃōj. Eajadikḷọk. Jaklọk. Jaklọk ekọjik. Jaklọk ekọjik. Ak kiiō ettan joktak marok eo. Jaklọk ekọjik. Eṃōj kiiō eṃōṃ. Eṃōṃ ṇe me koṃṃakoko in bōjrak ie. Ak ejeḷā ke eiian rọọl. Ak eba ḷeo jatū ḷe bōlen elōñ kuṇaan im rọọl bwe elōñ ṃōttan ekije im bōlen ebooḷ eṃṃar ko an im julọk im etal. Ak kiiō ej joñan an ṃōṃ im ekkub. Eṃṃakoko bwe en ṃōj an eọñōd. Joñan ṃōṃ eo ippān. Kubōl ṇe jo āne, kubōl ṇe jo āne. Ḷak jaar kubōl ek eo ālikin kankan im jab jo. Ejab jo ek eo jāne ak epen ṇa ijo iien im ḷorak mej eo ilo jet dekā im pen an itok mej eo an. Eṃōj, eo errelikūt im errelikūt im ḷak jaar, ḷōṃaro ilukkuun jorrāān. Kwōj jibaj ba depin mijin kwaar men ṇe ej kañ jān kuṇaek. Eṃōj, ebōjḷọk laḷ im peḷḷọk. Peḷḷọk im bōjọkrọkrọ im ettōr. Eḷak ettōr taḷọk ej baj lo neen ḷeo jatū ej ettōr eba, brr. Aḷe. Ḷeḷe ear bar ettōr. Eṃōj ettōr. Ettōr, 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 ettōr im ḷak tōparḷọk ijo, ejako wa eo waerro. Eṃōj an ḷeo edik jerak im etal. Ak kiiō ḷeo erūtto enaaj ioon kōllaajrak ko an ḷeo edik kab naan ko an ñan ḷeo jāān. Ke ear ba, o ḷe, āne in ḷe, kwōj baj lale, ekkar ke arro etal ñan e. Ḷeo edik ej lukkuun juṃae ḷeo erūtto im ḷeo edik ej juṃae ḷeo im ba, kobwebwe kwōdik kwōjaje. Im ej ba, o, ak kwōn baj kanooj lale, ekkar ke im. Kiiō eḷak ilọk eba ḷe ear kijkan ke wa eo emootḷọk, ḷeo jatū emootḷọk, ak kiiō eḷak erreto ḷọk im lale āne eo, ṃaan āne eo turilik. Ekwe, en tokran ṃaan āne eo turilik wōt, jenaaj ba jān ijin ñan ṃōn wea eṇ juji men. Joñan kōtaan eo in. Ebwe an jaar ettoḷọk jidik. Eṃōj eba, o, enaaj wōr romaan aō baj lale ikkar ñan ta. Enana wōt ke iar ba elōñ kaejineṃṃaan ñan ḷeo jatū. Ak kwōj baj ba ij kab ioon men in kaejineṃṃaan in ekanooj ḷap an eddo ippa. Eṃōj, eitan kōtḷọk bwe eo an. Ḷak kōtḷọk bwe eo an, ekwe, aludik kōjatdikdik. Im ejeḷā ke eṃṃan bwe eo, ak jān turin mejān lio ej lo ilo jọteen eo, ejjeḷọk an ba eṃṃan bwe eo. Kiiō elale eo enaaj pād ie. Eṃōj. Ebubu bwe en eañ. Eḷak lale raan ni enana. Eḷak lale bwe en kōb ibuḷōn bok im pād ej enana. Eḷak lale ñe enañin ñan āne eo āne en ḷeo jatin. Eḷapḷọk an nana. Eḷak lale ñe en pād ilikin bar ko. Ebuj aolepen meḷan āne eo. Etal etal im ḷak buj bwe en an pād ilo juon kanōn. Eṃṃan. Eba jej. Eo ḷe. Euttok bwe en aō lemlem kōn kanōn eṇ. Eṃōj ej ilọk bōktok kanōn eo. Kanōn eo ebōktok im ḷak ṃōj erḷọke, erḷọke im ḷak dittan wōt lowaan ruuṃ jab in. Eitan lemlem metoḷọk. Ak kiiō eṃōj an tuḷọk aḷ im jako. Ak men eo kiiō ej roñtok eoñeoñ in jirijir. Jirijir im kwōlej im kowak im. Kiiō joñan an baj lukkuun maat an tobḷọk in abin make, eitan jaje ta eo en kōṃṃane. A elemlem metoḷọk, metoḷọk im ḷak tōpar tarijet. Ebōjrak an lemlem metoḷọk ak kiiō ej ṇo eo ej kōjjabwilbwili. Im kanōn eo ke ebar wōr an lio kea kake. Mejān kwaad eo. Men ṇe kanōn. Ebar wōr an kea kake. Ebar wōr an maroñ. Kanōn ṇe ejjab ejjeḷọk an maroñ. Eṃōj. Ej depilān itak ippān an ṇo kọḷkutian itak. A lio etōptōp im ḷọk ālikin kijoñ eo. Ej ijeḷtak ilikin, en ḷak jujeḷtak ñan mejān enana, enana ñe elo an depil kanōn eo. Emijake. Ekkar wōt an jijettok ilikin im ọtōre. Ọtōre im kōpeḷḷọk ukot eo an. Eba in jiti wili mauñ. Jita ke ḷōkado. Etan ḷeo ḷōkado. A etan tiṃoṇ eo Limauñ. Eṃōj ab in jiti wili mauñ. Jita ke ḷōkado. Ear kōdepil āne ḷọk im ej nañin maat ḷeo en erḷọk a emijak, emijak lio bwe ebar kōdepil metoḷọk. Eba enana ñe ewaḷọk men eo ibuḷōn kanōn eo, enaaj jorrāān kake. Eṃōj lio emijak ḷeo ibuḷōn kanōn eo kab kanōn eo. Ak lio ekōṇaan kañ ḷeo ibuḷōn kanōn eo. Eṃōj wāween dio aerro Kōdepil doon boñūn eo. Depil metoḷọk, metoḷọk, lio baj kōdepil iaan etak kijoñ. Inji tu limao in, jetak eḷak karo. Inji tu limao in, jetak eḷak karo. Eṃōj etal im ej nañinmej, lio ebar limmetoḷọk. Limmetoḷọk, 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 pād ijet ebar. Etal, etal, etōk aḷ. Etōk aḷ im lio eba ijjit. Enana wōt ke ña ijab amen kijoñ eṇ ekanooj in baj tōpep neen im pein im ekanooj naaj emetak im ennọ baj ukodi. Enana wōt ke iluuj jāne. Ekwe ajri raṇ, ikōṇaan lewōj juon lōñña eo me ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ, ajri ejjab ñan rūtto raṇe bwe rebaj lukkuun dedeḷọk im jeḷā. Im ijeḷā ke raar bar etak in wa ikier im kōpooj er ñan bwebwenato, a ikōṇaan baj bōk jidik kuṇaō ippemi ajri raṇ bwe jenañin lōñña ṃōk kōn lōñña in kanaan ṇe. Iraan juon kanaan, koṃ naaj lale an eddek im ejjeḷọk bwidej ippān ānbwinnin kanaan eṇ ej pād i mejatoto. Ak ikōṇaan lewōj kajjitōk in ñan koṃ ajri raṇ bwe in bar bōk meḷeḷe jān ro koṃ naaj bar ioon er im jitdaṃ er, libūb im ḷajiṃṃa ak bar ro jet rebar kapeel ilo men in kōn ke jeañ joñoul likjab jāne im ña ikōṇaan bar bōk jidik meḷeḷe bwe jen baj meḷeḷe ippān doon kōn ke kanaan eṇ ej eddek iraan juon kiden im emake iaan ijeṇ ejjeḷọk bar bwidej ippān. A etke ej maroñ mour im etke ejjab mej ke ejjeḷọk bwidej ej pād ippān? Im men eo ikōṇaan lōñña eo ej kake in ñan koṃ ajri raṇ reddik bwe koṃwin jouj in pukot uwaak eo innām naaj jouj im bōktok ñan Alele bwe jen wōj koba ippān doon im lale etke ejjab mej kanaan eṇ ke ejjeḷọk bwidej ej pād ippān. A ekanooj ḷap an eṃṃan an mour im pād ilōñ, ej bōk an mour jān ta? Ke aolep men in eddek ilo bwidej im ilo men in mour, kein ikkan kaṇe eḷaññe ejjeḷọk bwidej ippāer, ekwe remej, reṃōṇōṇō im mej. A eutaot kanaan ṇe me ejjab mej ilo an make eddek. Im eñin aorōk in bwebwenato ikōṇaan lewōj ñan koṃeañ kab kōn wāween men in an ro jeiū im jatin jab bōk aerro pepe ippān doon. Im ej wōr jorrāān ñan ḷeo me en kar jab jorrāān ḷeo ṃaanje eo. Ak eoktak ḷeo edik im bōk jeraaṃṃan eo. Im eñin aorōk in bwebwenato ko, bwebwenato in iar kōṇaan bwe jenañin jijet ippān doon kake kōn mour an ro jeiū im jatin, ak jilu, emān, ḷalem, ḷọk ñan 10 jeiū im jatin. Bwe rej aikuj jijet ippān doon im bōk aer pepe ippān doon im enaaj ejjeḷọk jorrāān. Im ñan jorrāān eo an likao boñōn eo ekanooj ḷap an wūdiddid im eḷḷajabwilbwil kōn mijak kab kōn lōḷñọñ. Ak kōn aenōṃṃan eo an kanaan eo kab maroñ eo an kanaan eo, ej maroñ in jọọr ñan jibboñōn eo, im ej maroñ in bōk juon kejokwe im aolọk ñan ippān ḷeo jāān. Im etōprak. A eḷak ilọk ḷeo jatin elukkuun lōḷñọñ in kar bar rọọl ñan āne eo. Im ejeḷā ke elōḷñọñ. Im emake jeḷā im itaak ke kōn naan in juṃae ko an ñan ḷeo erūtto. Ekwe, ej maroñ in jorrāān ḷeo erūtto. Im bar juon alen ikōṇaan bwe koṃwin jab meḷọkḷọk lōñña in ad eañ im bōktok jeañ ṃōk bwe jej katak kake etke ejjab mej kanaan eṇ. Ekwe, eḷap aō kaṃṃoolol koṃ ajri ro nejū im jibū ilo duty in, kōnke ibar lo turin mejami eo ej wōj kōn bwebwenato in ami. Im ña Arōnto Ḷobo eo ej wōj jān Alele ikijjien bwebwenato in. Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan. Ṃae wiik in ilaḷ ak iien in tok ilaḷ ñe ankilaan Anij im jebar mour im tōprak ippān doon, jenaaj bar ippān doon. Ekwe, koṃeañ kanooj eṃṃool ajri raṇ. Ekwe iọkwe koṃ otemjej. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Mister Aranto Lobo. Ālikin ad wōj roñjake bwebwenato eo ekaitotok limo im eṃṃan. Im jej baj bwilōñ wōt im ḷọk jān ad, ak jen kajjioñ ṃōk eṃṃakūt juon piit liktak. Im iien in jenaaj leḷọk ṃōk ñan jebta eo jān aelōñ in Aelōñḷapḷap kōn juon ainikien al ñan aer likḷọk etok ñan kōj. Jejāmin ṃad wōt ijin, ak jenaaj kōṃṃakūt ekkar ñan ad wōj likūrkọri ṃakūtkūt kein wōj repojak ioon mejatoto in kiiō. Im ilo iien in jenaaj bōktok pija eo kein karuo jān collection eo an Joachim deBrum. Im pija ṇe kiiō koṃ reiṃaanḷọk im loe, ej ṃanṃan ṇa iṃaan mejāmi, ej pija in juon eṃṃaan jān aelōñ in Ṃaḷoeḷap. Im etal ḷeṇe Ḷapḷaak. Pija ṇe pija in Ḷapḷaak, eṃṃaan in Ṃaḷoeḷap in, ekar kōṃṃane ilo 1991. Ḷein Ḷapḷaak ej nukun im ṃōttan irooj ro ak owner ro ilo aelōñ in Likiep ak Joachim deBrum im ro ṃōttan. E kab kōrā eo ippān jiṃor rej nukier, rej nukun doon. Im ḷeṇe ekar pād ilo aelōñ in Likiep im joḷọk eḷap iien, kab kōrā eo an im baaṃle eo an, im jerbal ippān armej raṇe wōj nukier ijeṇ, kar Joachim deBrum im baaṃle eṇ an. Ḷapḷaak, elōñ ro nejin rej pād ippān rainin. Jet iaer eṃōj an mej kōjepel kōjwōj jān doon. Im ekkar ñan an program in meḷeḷe, ewōr juon iaan ro nejin Ḷapḷaak epād ippād wōj rainin, im etan armej in ej Elanjo. Elanjo, jej jab jaje kajjien, ej juon iaan ṃōttan aḷap raṇe ilo Jerk, ak town ṇe an irooj Ṃo, im ej bar lōñ jein im jatin kōrā ro im jej kar roñ, ak jej jab kanooj meḷeḷe kake, bōtaab jejeḷā ke elōñ jein im jatin kōrā. Ebwe ad wōj meḷeḷe kōn Elanjo im jej naaj jitdaṃ ippān im bōki meḷeḷe ko wōj reḷḷapḷọk ikijjien ḷōḷḷap ṇe jemād wōj kab jemān kōn wāween mour ko an ḷōḷḷap in. Jejeḷā wōt ke ekar juon armej eto an pād ilo aelōñ in Likiep kōn ke e im baaṃle ṇe an rej nukwi er joñan tebōd eo im āinwōt ke koṃij roñ ke ḷeṇe ej itok jān aelōñ in Ṃōṇōḷḷap. Eñin ej pija in ḷōḷḷap in jemād wōj ḷapḷọk jān aelōñ in Aelōñḷap, Ṃōṇōḷḷap. Ak jenaaj eṃṃakūt kiiō. Im ilo iien in jenaaj bōktok ṃōk bar juon piit kijoñjoñ. Ejja jān outer island, aelōñ in Aur wōt, Aur Aoren Eṃṃaan. Im piit in ej ṃōttan piit ko rekar waḷọk im jarjar ijeṇ ilo iiō eo ej jeṃḷọk kiiō. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta in jān aelōñ in Aur im jouj ad lo piit kijoñjoñ in aer. Im eḷaptata ñan ḷōṃarein, jejāmin meḷọkḷọk er im raar bōktok ṃakūtkūt kein wōj jān jeṇ ak kobban jebta ko ilo aelōñ in Aur. Rein rej Minister Amsa Jonathan kab Mister Rimel Peter, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan er. Im ilo tōre in ke eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in, naan in kaṃṃoolol ej iwōj ñan jabdewōt ro raar tiljek im liñōr ṃakūtkūt ko raar jarjar ilo program in jān jinoin tok ñan kiiō ke eṃōj ad tōpar jeṃḷọk eo an. Naan in kaṃṃoolol ko ad wōj renaaj iọkweḷọk jikin kein tōllọk ier. National Park Services eo, eo im ej bōk aolepen eddo ko ikijjien program in, im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo, Ekkā an bōktok pija ko jān collection eo an ñan ad wōj lale ilo jọteen Juje otemjej. Im eḷaptata ñan Robert Reimers Enterprises, ijo me ej awinwōḷā kōj wōj ak letok ñan kōj wōj im ej āinwōt juon to eṇ etometo ikijjien mour, ṃanit, jeraaṃṃan kab ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo.